Dunmai pho kehai Rajesh Tisso, Organizing Secretary Kursing Timung kehai, Treasurer akehai Rajan Timung pen chenglo, dak hongjai along ingni raprap kethe keding do-an, pen dak nangchetongdun kaprek kaprek homosti pen meiphu chunbang pen chenglok songjapo songjapi, anparta dak nangchetongdun rong asar rup asar kethe keding nepi nepo phurun riso nimso akima phar kedo-an aphan, aphansi lam jaiji aphan ningje klongsi pen kachinghon lapen kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Don marli atum, neli apor ene. Election pulotangte jasemet ilitum kachini nangji abang ke lake kangsai apor. Ningkan pho pho pensi election ke ilitum akengri along nangleji. Labang ke kangsai apor, la ningkan pho angbong kachari chok ma chokche ma, le ma lele ma, halabangso kangsai apor lo. Lapen labangso kangsai along ke jongsi kachari kachalon atum chokche pulotangte kachedondunde angthek ke lake vote kipipe helo, kachedondunde angthek lo. Lapen vote kipi helo, kachedondun angthek lo. Lasi kedamtang arni ason MP Biren Singh Engti aphan Karbi Anglong asor un-an un-an ningkan akangthin, jo pagap jo parni sorsapo, mekjang chor MP, mekjang chor MP thang lam ningjedunde pupo, mo election nangle thuripo kehai thuri ke hore Biren Singh Engti. Lasi la ahokpet abang ke ning dokde sita hala ke kangsai thekthe apotlo. Lasi non abang ke elam pen chot kali, ilun pen chot kali, jasemet akenangsot abang ke ilitum a-vote lo. Konatsi ilitum keber ma, hala abang helo lam kethelo. Lasi non 26 arni, 26 arni ke lake vote kejok arni lo. Kedamtang MP election ason la Hemprek alam pen political party asong asong atum ilitum aphan Hemprek alam pen nangji chor abang ke chokchelo. Non abang ke pining a-election abang ke ilitum jasemet kamatha nangji abang ke asap ke paprek chot nangkokpo. Kamatha kachelar nangji abang lahelo. Non amphong MP election abang ke ilitum Karbi arat anparta Inglong arat atum konatsi kachingrumdunji ma, koloso adim alongsi kachepatumdunji ma pu helo lam kethenei lo. Non langdamlo pulotangte, non MP election ahut sitame Karbi Anglong arlo atok ano kedo phrok, jasemet Bihari, Bongali pen kechenglok, keche kebe kedo-an atum ke dak BJP lapen Congress alongsi latum ke daksi chepatum hupo, daksi do hupo lake. APHLC asong along ke inutnat akeche ta dak ke vangvelo. Lasi Karbi Anglong arlo rat kedo-an, Karbi pen kechenglok Inglong arat atum kamatha nangji abang ke hala. Konatsi Bihari pen Bongali atum kachepatum ma, hala daksi chepatumdunji ma, matangte dak ilitum APHLC asong atum pini Karbi pen Inglong arat aphan ansi choton phrong, ining chethe, kachikiding ladaksi chepatumpo ma. Labangso asong along ke Karbi arat lapen Inglong arat aphansi chonghong dinglo. Anu kaprek aphan ke dak chonghong helo. Lasi hala Bihari Bongali atum koson ma eklai vet, aning isi, ingthin isi eklai vet koson latum kachepangrum hup ma, lason thot ilitum Karbi pen Inglong arat atum elong vet adim chepatum thekji ma thekthe ma, lahelo non itum kacharju nangji. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke, bang konat mana atum elong vet adim eklai vet kachepatum hup asonsi non kevangji MP kilik ahut abang ke, la APHLC asong along, lapen Sar J I Kathar apharman, dak APHLC along Karbi arong ko-an kedo-an ke, arong tin ta ilitum adon tin, abangphutin, abangphitin ta daksi eklai vet chepatum hup nangji. La-an un nangji ilitum ta. Jongsi bang chepatum hup un pulotangte ilitum un-edetji ma? Kacharju nangji ke lahelo. Bang jongsi eklai vet, BJP Congress along jongsi eklai vet bang dothek pulotangte ilitum dothekthedetji ma? Ilitum le thekthe pulotangte lake, ilitum sian apar ke lake, kevirji akrong kedam ateng vandet pu lake. Lasi chiningrilo, pini dak kachetong abangphutin abangphitin sitame, Neli pen anpar, neli inut chekroi chot ke dordelang, phophelang pu matha pen. Neli do, neli rat, neli jirpo, neli jirpi, chechini chethek do-an aphan sitame, dampri dampro chetonglo, rong along amei along, ingni phrong ahut sitame, ha hithi kulat along chetong phrong sitame, neli labangso alam thansi, pekroi vekji pu, anuttin abangphu abangpi ta labangso alam abangke mang vek nangkok pu lake. Arpu ke, arpu pu ahormu ke lake anghoi kali, president secretary chole arpu kali, arpu ke anuttin aphan along ta do. Neli ta un-e nai seta inutvet aphan sitame kapakroiji aphan ke lake bor-i nangkokpo. Lapuson jongsi anuttin abangphu ta arpu dengremlo pulotangte ilitum arat abangke chepechan thekpo. Lahelo. Neli non akaprek alam than ponji ke lahelo. Jasemet non MP election ahut kachedanji, kachephoji ke lake ilitum asong pen kachetoidun Sar J I Kathar lapen BJP pen Amarsing Tisso, la banghini abangsi chetongpo non aphong MP election ke. Lapen candidate le ilitum lang pangbar pusita Amarsing Tisso akehai. Karbi Anglong arat aphan chobaiji ma chobaibe ma puke pachuhet dak Phelangpi along ilitum Karbi Anglong arat thurpak kachesong ahut si daksi angthek keklang pamelo. Angthek klang lo daksi. Ladak pen sitame penang arat ke dak chetongdunsi ke-ongji bom neli kachini ateng ke. Haladak Karbi Anglong arat amek ribuprup kachesong aning keduk ko-an lone haladak kachesong ahut. Ning kethi, ning ke-oi, ning keduk pen itum arjapsar kachesong ahut haladak Amarsing Tisso nangarjap lun pen, rat athengno arjap lun pen nangpachobai tekang reng ak ak. Rong asar do, kethe keding atum do, saru sarhang atum do, riso nimso atum do, haladak ilitum anang than tekang abang lahelo. Phelangpi along, Sarthe Phangcho along le, chiri 21, ningkan 30 soselo Bihari atum, doni don thom kacheraipi ningkan 30 soselo dak dopik thip cheraipidet. Halabangso along le along pen, Therepo achiklo, March achiklo, niphai 7 ke eviction mate katharli asai angdeng ke dengvekpo pusi ningje tekang kali ma kalang. Therepo achiklo, March achiklo, 7 arni eviction klemlo ma? Anghoi longle lang don atum. Hai ta hai helang. Election pen kachehelo chiklo.